Оҕуруокка киирбэтэх ойбоҥҥо улаабатах уот уол туйгун бөҕөтүгэр диэн олоҥхолоото. Былыргы дьолуммут дьаһыктаах мындааларыгар, урукку дьолум охсуһуулаах орҕатыгар, эргэдээх дьоҥҥо сиилээх хабыгар, ааспыт олоҥхо хайдаах кэмнэригэр, бүппүт дьылларын бөтүөркэлээх күннэригэр Haa, сирэ аан маҥнай айыллан, иитиллэн, үөскээн эрдэҕинэ, оччоҕуна биһиги улуутук долгуйар дойдубут олох уот мунньаҕынан тырылласан, кыһыннары, сайыннары сайын буолан сандааран турбут үһү диэн былыргы саха дьон хоһооно баар. Ол быһыытынан мин олоҥхобун оҕордук ис хоһоонноон дьайыаҕым. Орто дойду ортотугар киирэн тураммын, томторҕолоох томторугар, кылбайар кырдалыгар, нэлэлийэр тиэргэнигэр, хотолдьуйар хонуутугар, айбардыыр алааһыгар киирэн тураммын тула өттүбүнэр эргийэ көрбүтүм. Бээрэ доҕоттоор, бу тоҕус иилээх-саҕалаах туруу бараан дойдум туох дойду эбитий диэммин Аҕыс иилээх-саҕалаах атыаннаах-мөҥүөннээх айгыр силик аанньа дойдум барахсан дьаҕайдах айыллан үөскээн турар эбитий диэммин арҕаа өттүбүн анааран көрбүтүм, илин өттүбүн иэччэхтээн көрбүтүм, соҕуруу өттүбүн хайыһан көрбүтүм, арҕаа өттүбүн анааран көрбүтүм, дьэ бу дойдум аннык эбит диэн бу дойдум түбэйэр чөлбөтүгэр килбэйэр киэлэтигэр талбадьыйар таһаатыгар халбадьыйар Хонуутугар икки аҕа буолан мунньустан олорбуттара. Биирдэрэ күн Ньургун баһылыктаах Айыы Хотун далбар хотуннаах киир өттүгэр буоллаҕына, адаалаах Лабуурай аймахтара үөскээн олороллор эбит. Ол эрээри букка аа улуус Ардьахай улахан Аймааннаах даймааннаах олохтоох алдьархайдааҕын бэйэ-бэйэлэрин атыҥыраһар дьоннору, адаҕалаах буурай аан дойдуну айынан, орто дойдуну урутхалынан бу көхсүттэн тэһииннээх күн ууһун күөҥкүлүөҕүн, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕын аймыаҕын баҕарар эбит. Бу дойдуну айылҕатын көрөөрүбүн Биэстээх хаччыһаа харахпынан бэкийэн тураммын көрдөхпүнэ, дьоноҕор мастан ураты айылҕаттан айылҕата диэн сиэрги үчүгэй буолар да эбит доҕор. Ону соҕуруу өттүттэн хонордоон көрдөхпүнэ, илин өттүттэн иилээн көрдөхпүнэ бу дойду баһын атаҕын хайдахтаах сэбээлээх киһи өҥөйөн өйдөөн көрбөт сирэ эбит. Ырааҕа, уһуна-киэҥэ, хочото, кырыыта, алааһа, өрүһэ, үрэҕэ, элгээнэ эти элгээбитин сөҕөн кээстэҕим үһү. Ол гынан баран, килэйэ үүммүт тииттэрдээх ханыллаһыы үһү харыйалаах. Үчүгэйкээн баҕайы тэтиҥ маһынан тэриллээбит, хатыҥ маһынан хамсаабыт, үөт маһынан үөгүлэппит, иирэ маһынан эккиллэммит табах иирэтинэн таламмыт, ытыган ойуурунан эпкиннэммит ыраас мээлээх улуу дойду буолан тупсан олорор эбит. Олоҥхолоро хоһуйалларын курдук мин бу сир-дойду синньэҕин ситиитин барытын ситэрэн кэпсээбэппин, кинигэ аайы арыйдахха барыта биир оруннаах курдук. Олоҥхобун саҕалаан, оллойон киирэн оҕонньор киһи олордохпуна, бу арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймаҕа алдьархайдаах үчүгэйдик олордохторуна, дьоннорун-сэргэлэрин күннүһүгэй оҕонньор барытын биир сиргэ түмэн, бигэтик өйдөөн, бигэтик барытын биир киһиэхэ чохчолоон, санааларын биир сиргэ түммүттэр үһү. Алдьархайдаах үчүгэй аныы далбар хотуннара буоллаҕына, туох даҕаны алдьархайдаах мындыр хотун эбит, туох да оһуобай уус-уран өйдөөх эбит, аһыныгас талааннаах аһыныгас дьүһүннээх хотун буолар эбит. Ол биир бириэмэҕэ, дьэ биһиги тоҕус үйэ туолуутугар, аҕыс үйэ быысаһыытыгар хайаан даҕаны бу айыы дьоннорун Оонньотон тэйитиэх тустаахпыт диэннэр аар баҕаҕа анньыбыттар, алтан сэргэ туруорбуттар. Ол туруораннарын ыһыах ыһар күннэригэр, ол эрээри күн нүһүлгэн оҕонньор хаамай кэскиллээх хас тылын этэригэр Бу курдук диэн туойаллыы турбута үһү.